mér finnst verkfræði mjög áhugavert fag og við lærum rosalega mikið að tækla raunveruleg vandamál. Okkur gefið eitthvað vandamál sem að fólk að kljást við, sem að vantar lausn við í alvöru heiminum og við þurfum að leysa það með verkfræðilegum nálgunum. Við lærum starffræði, við lærum eðlisfræði og hluti sem að þarf, þú veist, krefst reiknings. En við lærum að leysa þannig að sé raunhæft, ekki bara, þú veist, í gervi heiminum, þú veist, í fullkomna heiminum. En við erum að læra fræðilega hvernig hlutinni virka og svo gerum við einhverja tilraunir og sjáum að í alvöru heiminum þetta ekki svona fræðilegt. Þú veist, í alvöru heiminum spila ógeðslega margir hlutir inn í og breyta öllu. Þetta er svo mikið sem að þarf að hugsa, þú veist, að fara inn í verkfræði hausinn og verkfræði heilan. Þú verður bara eitthvað svona hálf geðveikur á því hversu mikið þú þarft að taka inn í hvert tilfelli. Þú veist, að hérna, það er ógeðslega auðvelt að reikna að droppa, hérna, að sleppa penna, þú veist, á borð. Það er ógeðslega auðvelt að reikna. En svo bara fullt af hlutum sem þú þarft að taka inn í, það er hérna loftmótstaða og þú veist, það er einhver orka sem að tapast við að penninn sé í loftinu og eitthvað svona, og svona snúningur og þú veist, þetta bara svo mikið sem að þarf að pæla í og það er svo gaman að geta hugsað eitthvað vandamál og hugsað bara þú veist, allt sem að kemur vandamálinu við og finna síðan lausn á því sem að virkar í alvöru heiminum. Mér finnst það bara svona ótrúlega áhugavert. Þú veist, við erum í ýmsu verklegu hérna og fer eftir áföngum þú veist hversu mikið verklegt en ég meina starffræði við erum engin einu verklegu þar en svo kemur þú veist eðlisfræði efnafræði rafmagnsfræði allt svona þú veist þá fáum við að spreyta okkur sjálf að gera eitthvað verklegt við fáum þú veist að prófa eitthvað svona einhver vél sem ég hef aldrei prófað áður fræsivél ég ekki alveg en þá viss hvað hann gerir en þú veist þetta mjög skemmtilegt þú veist maður að læra að búa til einhvern hlut þú veist ég hanna hlut og svo býja hann til á sem stað og það geggja og það ótrúlega gaman hvað kennararnir leyfa manni þú veist að spreyta sig að fá að vera þú veist í þessu labbi og í staðinn fyrir að kennarinn sé bara segja mér þá svona semi sýnir mér hvað ég á að gera og segir svo okay núna ætlar þú að kenna næsta aðila að gera það sama og ég var að kenna þér ég þú veist dýrka kennarana mína hérna og það svona ég finn svo mikla hlýju frá þeim og þeir eru þú veist þeir gera sitt besta til að láta alla skilja hvað þeir eru að kenna bara í alvörunni þú veist og maður græðir ótrúlega mikið á því að fá þú veist að fá svona mikið frá kennurum kennararnir eru svo tilbúnir að gefa þér bara allt Thank you.